Danskur karlmaður játaði í dag að hafa myrt íslenska fyrrverandi sambýliskonu sína á hrottalegan hátt. Konan fannst látin heima hjá sér í gærkvöld eftir að maðurinn tilkynnti sjálfur hvarf hennar. Samdráttur á síðasta ári var líklega minni en áður var spáð. Aðalhagfræðingur Seðlabankans segir ástæðuna vera að heimilin byrjuðu aftur að eyða á þriðja fjórðungi síðasta árs. Fjórðunginn á undan var hins vegar meti í sparnaði. Sundabraut með 30 metra hárri brú kostar 69 milljarða og getur verið tilbúin innan 10 ára. Samgönguráðherra segir brúna geta orðið nýtt kennileiti höfuðborgarinnar. Ísrael er eina landið í heiminum þar sem búið er að gefa meir en helmingi landsmanna fyrri bólusetningu. Ójöfnuður í aðgengi að bóluefnum er víða áhyggjuefni. Samtökum náttúruvernd á Norðurlandi mótmæla áformum að virkja Skjálfandafljót. Bóndi í Bárðardal segir að virkjunin sé mesta framfaraskref í dalnum síðan að rafmagnið kom. Gott kvöld. Íslensk kona fannst myrt í árásum í Danmörku í gærkvöld. Fyrrverandi sambýlismaður hennar, 50 Dani, játaði á sig verknaðinn. Danska lögreglan segir rannsókn miða vel en verið sé að ganga úr skugga að maðurinn hafi verið einn að verki. Við vörum við þessari frétt. Lögreglan á Jótlandi lýsti eftir Freyju Egilsdóttur Mogensen, 43 ára íslenskri konu, í gærkvöld. Fyrrverandi sambýlismaður hennar, 51 árs gamall Dani, hafði sambandi lögregluna snemma á þriðjudagsmorgun og tilkynnti hvarf hennar. Og det rykkede politiet ud til, og ret hurtigt efter, at vi kom i kontakt med anmelderen, der valgte vi at foretage en anholdelse af ham. Der var flere ting ved anmeldelsen, som virkede mistænkeligt. Og der gik derefter en eftersøgning af kvinden i gang, og den stod på det meste i går. Og i løbet af i går aftes og natten til i dag, fandt vi kvinden på hendes bopæl dræbt. Freja bjó i Malling i Árósum. Aðkoman var óhugnanleg. Talið að maðurinn hafi þrengt að hálsi Freyju þar til hún lést, hlutað líkið í sundur og falið líkamshlutana á heimili hennar og í garðinum. Jeg kan ikke her gå ind i detaljer omkring den efterforskning, der pågår, heller ikke omkring afhøringen af den sigtede i sagen. Jeg kan bare sige, at han har kendt drabet. Freyja starfaði sem sjúkraliði í þjónustukjarna og hafi gert í mörg ár. Samstarfsmenn hennar fengu áfallahjálp í dag og segir yfirmaður hennar, Annie Andersen, alla í áfalli. Freyja hafi verið mjög vel liðin, vinsæl og harðdugleg. Síðast vitað ferðir Freyju seint á fimmtudagskvöld fyrir tæpri viku. Hún átti að mæta í vinnu á laugardag en kom ekki. Der blev sendt en sms til vores vagtplanlægger lørdag morgen, hvor Freja skrev, at hun ikke kom på arbejde, fordi hun var syg. Og det er ikke normal fremgangsmåde. Vi er tilfredse med den efterforskning, der har kørt det første døgn her, og resultatet af den, og vi ønsker yderligere at konsolidere den efterforskning med henblik på endelig at bevise, at han er gerningsmand til drabet. Maðurinn var í morgun úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald fyrir lokuðu þinghaldi. Efnahagshorfur innanlands á árinu eru betri en áður var spáð en útflutningshorfur verri, segir Seðlabankastjóri. Aukin einkaneysla seinni hluta síðasta árs veldu því að samdráttur vegna koronaveirufaraldursins var líklega minni en áður hafði verið spáð. Nýri vaxta ákvörðun og fyrsta tölublaði peningamála var fyllt úr hlaði í Seðlabankanum fyrir hádegi. Meginvextir bankans verða óbreyttir 0,75%. Horfurnar eru að sömuleiti betri en nú en þegar Seðlabankin spáði síðast, segir Seðlabankastjóri, því eftirspurn innanlands jókst með aðgerðum bankans. En horfur eru verri að því leiti að útflutningshorfur eru verri þessi ári. Og það er bæði vegna þess að maður mun taka lengri tíma að koma ferðinast aftur á stað. Svo eru þess að lokanir úti að hafa slæm áhrif eins og sjávarútveg og aðra greinar hér. Sparnaður heimilanna jókst í faraldrinum, verslanir voru lokaðar og allskyns þjónusta lá niðri og því var erfiðara að eyða tekjunum. Á sama tíma gripu stjórnvöld til aðgerða til að verja störf og tekjur. Þannig að það safnast upp á heildina auðvitað mismunandi milli heimila sem eiga enga sparnaða. En á heildina liti safnast upp verulegu sparnaður og meira henni hefur áður sést. Það fer yfir 20% á ráðstöfnutekjum. Sögulegt meðaltal í kringum 11%. Hér sést sparnaður heimilanna, það er hlutfall af ráðstöfunartekjum sem fer í sparnað, en rauða línan er meðaltalið 11%.
2015 og 16 er minna sparað en að meðaltali. Svo koma sveiflur næstu ár og í lok árs 2019 er hlutfall sparnaðar að ráðstöfunartekjum heimilanna rúm 14%. Í byrjun síðast árs minnka þær í 11,5% og svo kemur COVID og sparnaður ríkur upp í 21,6% í apríl, maí og júní. Svo á þriðja fjórðungi hrynur sparnaðurinn í 13,8%, það í júlí, ágúst og september. Þegar að kemur fram á þriðja ársfjórðungi fyrra, þegar að opnast aftur fyrir tækifæri til eyða pening, að þá ganga heimilin mjög hratt á þetta sparnaðarhlutfall, en þó ekki það hratt að það ennþá hátt í sögulegu samhengi. Hvað kom þið mest á óvart í þessum tölum sem varst að skoða núna með við síðast? Já, það er kannski þetta, hvað heimilin, hvað einkaneyslan jókst mikið núna í síðasta vetur, meira en við áttum vona á. Það er að valda því að samdrátturinn í fyrra var líklega minni heldur en við heldum, þannig að það er jákvætt. Maðurinn sem í gæsluvarðhaldi vegna skotárásarinnar á bíl borgarstjóra og skrifstofu Samfylkingarinnar er fyrrverandi lögreglumaður. Hann var úrskurðaður í varðhald þar sem hann talinn líklegur til þess að valda öðrum skaða. Hann fékk uppreist æru árið 2010 eftir að hafa hlotið dóm fyrir kynferðisbrot gegn börnum. Maðurinn var úrskurðaður í gæsluvarðhald til næsta föstudags að kröfu héraðssaksóknara sem fer nú með rannsókn málsins. Hann neitar sök. Einungis er heimilt að setja fólk í gæsluvarðhald ef það komin fram rökstuddur grunur háttsemi sem varðar fangelsisvist. Gæsluvarðhaldið byggir á A og D liðum í 95. grein í lögum meðferð sakamála þar sem fjallað gæsluvarðhald. A liður segir að hann geti skaðað rannsókn málsins ef hann laus, en D liður segir að varðhald sé nauðsynlegt til þess að verja aðra fyrir árásum hans. Jón Þór Ólason, lektor við lagadeild HÍ og sérfræðingur í refsirétti, segir í samtali við fréttastofu að það sé afar sjaldgæft að D-liðnum sé beitt í gæsluvarðhaldsúrskurðum. Það sé ekki nóg að árás sé möguleg af hendi viðkomandi, heldur verði hún að vera annaðhvort mjög líkleg eða yfirvofandi. Og þá sé eitthvað í gögnum lögreglu sem styður það. Jón Þór segir mun strangari kröfur gerðar til þess að sakborningur verði úrskurðaður í varðhald samkvæmt D-liðnum en hinna þriggja. Samkvæmt heimildum fréttastofu maðurinn skráður fyrir nokkrum skotvopnum, riffli þar á meðal, sem talinn hafa verið notaður í skotárásunum við heimili borgarstjóra og skrifstofum Samfylkingarinnar. Hann ríflega 60-ur fyrrverandi lögreglumaður og var dæmdur í 18 mánaða fangelsi 2003 fyrir kynferðisbrot gegn þremur barnungum stúlkum. 6 árum síðar sótti hann og fékk uppreist æru frá dómsmálaráðherra og forseta Íslands. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra mælti fyrir frumvarpi sínu breytingar á stjórnarskrá á Alþingi í dag. Hún leggur frumvarpi fram ein. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir er á Alþingi. Jóhanna Vigdís, Katrín leggur þetta fram ein vegna þess að það tókst ekki samkomulag milli formanna flokkanna, er ekki svo? Jú, það er alveg rétt. Þrátt fyrir á þriðja tugfunda hjá formönnum flokkanna allt þetta kjörtímabil, þá tókst ekki að ná sameiginlegri niðurstöðu það að leggja fram sameiginlegt frumvarp. En forsætisráðherra sagði hér á Alþingi í dag að frumvarpið væri ekki aðeins úr verkfærakistu formanns Vinstri grænna heldur byggi þá vinnu sérfræðingra og rökræðukönnunar. Frumvarpið fjallar ákveðum verkefni framkvæmdavalds umhverfisvernd auðlindir náttúrunnar íslenska tungu og táknmál og forseta Íslands. Nú sett sýnist hverjum og þingmenn hafa lýst hér í umræðinu yfir vonbrigðum. Inga Sæland vonsvikin og Sigmundur Davíð sagði varasamt fordæmi að ræða. Og stjórnarskráin gæti orðið fórnarlamb pólitískra deilna hversdagsins. Nú til þess að ræða þetta hérna í fréttatímanum komin hérna forsætisráðherra og formaður Samfylkingarinnar. Katrín, já, það mikið talað auðlindaákvæðið og þessa leið sem þú velur þér að fara. Já, af hverju fer formaður Vinstri grænna ekki að fullum þunga í það? Já, formaður Vinstri grænna fer að fullum þunga í það ákvæði og mjög ánægð með þetta ákvæði enda færði ég fyrir því góður rök hér upp í umræðunni. Það væri hægt að stíga fasta til hennar. Já, stóra máli sko hverju erum við að leita eftir? Ég, þannig eru nokkri hluti sem ég tel mjög mikilvæga. Að við séum að lýsa yfir þjóðarögn og auðlindunum risastórt skref. Að við séum að tala að þær verða ekki afhendir með varanlegum hætti risastórt skref. Að löggjafanum beri að taka afstöðu til gjaldtöku á nýtingu auðlindana í ábataskyni risastórt skref. Þarna er verið að marka grundvallarreglur sem risastórt og mikilvægt mál fyrir alla þjóðina. Logi Einarsson, hvað segir þú? Getur þú sagt þig við þessa niðurstöðu sem að Katrín hefur komist að? Nei, ástæðan fyrir því að það tekst ekki að ná breiðri sátt er að hér eru að ræða grundvallar umræðu bæði hvað var það ferli málsins
en líka efnisatri. Hvað viljið þið ganga langt í auðlinda ákvæðinu? Já, við höfum sagt að við viljum auðvitað tryggja þjóðareignina, við viljum sjálfbara þróun, það þannig inni, en við teljum að það þurfi að tímabinda heimildir í 37 ár, hefur búið útlutaði ár frá ári, og svo viljum við tryggja að þjóðin fái stærri skerf af arðinu. Katrín, þú sagðir hérna í dag að Alþingi skuldaði samfélaginu það að klára þetta mál. Heldur þetta takist? Já, ég ætla nú að segja það að því að umræðan, sko, við erum þetta bara stödd eiginlega á upphafsmetrónum, en ég búin að hlusta á það ræður sem hafa verið fluttar. Það eru fjóri formenn búin að tala, minnst þetta hafa verið mjög góð umræða. Og ég mjög ána með það að við erum einmitt núna að fást við efnisatri. Fulltrúa flokkana að lýsa afstöðu, vangaveltum, þannig að ég fyllist nú bara bjartsýni eftir að hafa setið undir umræðan í dag. Katrín Jakobsdóttir og Logi Einarsson, takk kærlega fyrir að koma til okkar og bjallan farin að hringja. Umræðan að fara að halda áfram og hún mun standa áfram þessi fyrsta umræða frumvarp forsætisráðherra breytingar á stjórnarskránni. Heldur áfram eitthvað hér fram eftir kvöldin, við ætlum að segja þetta gott að sinni. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís. Sundabraut með brú frá Holtavegi Gufunes og Geldinganes upp á Kjalarnes getur verið tilbúin eftir 10 ár samkvæmt skýrslu starfshóps vegagerðarinnar sem samgönguráðherra kynnti í dag. Hann segir brúna létta álagi af öllu höfuðborgarsvæðinu og hún geti orðið nýtt kennileiti fyrir Reykjavík. Sundabraut hefur verið í umræðinni áratugum saman. Menn hafa skipst á skoðunum leið hennar, hvort hún skuli vera brú eða göng, kostnað og margt fleira. Vegagerðin telur nú 30 metra hábrú besta kostin. Sundabrautin brú styttir vegalendin upp á Kjalarnes 8 km og mun kosta 69 milljarða króna. Göng hefðu kostað 14 milljörðum meira samkvæmt skýrslunni. Opnar líka nýja möguleika fyrir fjölbreyttari ferðamáta, þar sé að hjólandi og gangandi. Þannig að það kannski ekki síst þessir þættir að bæta lífsgæði fólks og að geta stutt við þessi markmið auknar almenningssamgöngur og fjölbreyttari ferðamáta sem að gera brúna enn betri valkost og það auðvitað enn betra að hún sé líka með notarari. Hann segir framkvæmdina nauðsynlega innspýtingun í efnahagslífið í kórnveirukreppinni. Hún skapi 4000 störf þegar mest lætur, en fjöldi afleitra starfa og hagvöxtur ókomna framtíð sem mikill og ótvíræður. Já, við munum þetta sjá höfuðborgina vaxa og höfuðborgarsvæðið vaxa og við held ég síðan búin að læra nóg af náttúrunni og hennar hamförum síðustu ár að gera okkur grein fyrir því að við þurfum að vera við öllu búin. Og einn þáttur því að eiga möguleika á flóttaleiðum og Sundabrautin stórkostlega viðbót við þá möguleika sem að höfuðborgarbúar hafa í dag. Gert ráð fyrir að undirbúningur hönnun og umhverfismat taki 4 til 5 ár og framkvæmdin annan eins tíma. Sundabraut gæti verið klár eftir 8 til 10 ár. Hún vissulega nokkuð há, þar sé að 30 metrar og það leiðandi vel sýnileg, þannig að það kannski kallar svolítið á að hönnunin sé þó þannig og kannski gæti við bara verið að búa til okkur hérna nýtt kennileiti fyrir Reykjavík. Samkvæmt alþjóða heilbrigðisstofnuninni hefur 90% bóluefnis í heiminum verið dreift til þróaðri landa. Helmingur ísraelsku þjóðarinnar hefur fengið fyrri sprautuna af bóluefni frá Pfizer. Ani matziva yom yad lumi shu wa basis la yitzia shelanu me'a corona. לחסן לפחות 90% מגילאי 50 פלוס תוך שבועיים. Ísrael ber höfuð og herðar yfir aðrar þjóðir þegar kemur að fjölda bólusetninga miðað við íbúafjölda. Hátt í 60 af hverjum 100 íbúum landsins hefur þegar fengið fyrstu bólusetningu. Í byrjun árs var greint frá því að stjórn Netanyahu's hefði gert samning við Pfizer sem tryggði öllum yfir 16 ára bólusetningu fyrir lok mars. Í Ísrael búa 9 milljónir. Í sameinuðu arabísku furstadæmunum búið að gefa 35 af hverjum 100 íbúum landsins fyrstu bólusetningu. Þar á bæ notast við kínverska bóluefnið Sinopharm sem ekki hefur verið vottað af Alþjóða heilbrigðismálastofnuninni. Most of those coming here are not afraid of the vaccine because they knew that this will help them to fight against coronavirus. Í þriðja sæti eru Seychelles-eyjar. Þar búið að bólusetja þriðjung af þeim 100.000 sem þar búa. Upplýsingarnar eru fengnar úr gagnagrunnum Our World in Data sem vísindamenn hjá Oxford-háskólunum halda utanum. Bretland í fjórða sæti listans. Þar hafa 15 af hverjum 100 fengi fyrstu bólusetningu. Bretar voru þeir fyrstu til að samþykkja og nota bóluefni Pfizer-BioNTech í desember. Þar hafa 84 milljónir fengi COVID og 110.000 láti lífið. Konungsríkið Bahrein svo í fimmta sæti en þar hafa 10 af hverjum 100 fengið fyrri bólusetningu. Annað hvort frá Sinopharm eða Pfizer-BioNTech.
Þau eru ekki ígja plássfreka á heimskortinu, ríkin sem auk Bretlands hafa bólusett flesta til þessa. Yfirburðir auður í ríkja til að tryggja sér bóluefni eru áhyggjuefni margra. Samkvæmt Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni hefur 90% bóluefni sem þegar er búið að framleiða verið dreift til þróaðri landa. Yes, we are in these things called countries, but essentially we're in a very, very small village. We're so connected economically. We're connected, of course, as humans. Í Kastljósu verður rætt við Tór Aspelund, prófessor í líftölfræði við Háskóla Íslands þróun COVID-faraldursins í nágrannalöndunum. Það verður birt spálíkanum hvaða afleiðinga það hefði ef breska afbrigðið næði hér útbreiðslu. Sýndar spárum afleiðinga þess að breyta fyrirkomulag á landamærunum og ýmislegt fleira. Skoðanir eru skiptar hvort heimilega í virkjun í Skjálfandafljóti. Bóndi í Bárðardal segir að virkjunin sé mesta framfaraskref í dalnum í 50 ár. Náttúruverndarsamtök mótmæla áformunum harðlega. Skjálfandafljót á upptök sinn í Vonarskarði milli Vatnajökuls og Tungufellsjökuls og fellur til sjávar í Skjálfanda. Fljótið hefur hingað til ekki verið virkjað en nú gæti það breyst. Áformað að setja upp 9,8 megavatta rennslisvirkjun á 2,6 km kafla með yfirfalli þvert yfir fljótið. Vatni yrði veitt úr yfirfallinu aðrennsluskurð að stöðvarhúsi og þaðan aftur í fljótið. Samtökum náttúruvend á Norðurlandi mótmæla áformunum harðlega. Þetta ósnortið vatnasvið. Þannig að fyrsta virkjun í fljótinu myndi hafa hlutfarslega meiri umhverfisáhrif á okkar mati og fleiri. Og svo hefur nú bara verið sýnt fram á það í þessu ferli og hefur komið fram í fleiri neyrni sögn að hérna, orkuþörf í landshlutanum. Hún kallar ekki á aukna raforkuframleiðslu. Mér finnst þetta svolítið spennandi. Það verið ekkert gerst hér í Bárðardal raunhæft til framfara síðan rafmagnið kom 1970. Síðan hefur bara verið hnignun, bæði mannlífi og búskap. Já, við höfum nú legið svolítið yfir þessu og við eigum erfitt með að sjá sko, hagsmunni fyrir samfélagið en það er auðvitað þeirra að, sko, að koma saman og ræða það. Það er þessi mikla náttúruverndar hugsun sem að er svolítið komin út í augar, finnst mér. Það megi ekki róta við neinni þúu. Þetta er orðið verðmætt henni mannlífið okkar. Bóndin í Svartárkoti í Bárðardal segir mikilvægt að máli verði rætt vel áður en lengra haldið. Við eigum aldrei að óttast að taka umræðu. Við eigum bara að taka þessa umræðu og við erum að reyna að vera bara eins heiðarleg og málefnuleg og við getum í því. Vegna þess að ég held að sé alveg sama hvað við erum að tala að það er allstaðar jákvætt og neikvætt við í rauninni flest. Fyrrverandi leiðtogi og forseti Myanmar voru í dag ákærð fyrir brot á innflutnings- og sóttvarnalögum. Hvorki hefur sést til þeirra né heyrst eftir valdarán hersins fyrir vikunni. Pottar og pönnur eru meðal þess sem íbúar Myanmar nota til að sýna óánægju sína með valdarán hersins í landinu á mánudagsmorgun. Þá lagði heilbrigðisstarfsfólk niður vinnu á sjúkrahúsum víða landið í dag til að mótmæla og stofnuð hafa verið samtökum borgarlega óhlýðni. Þó hafa afleiðingar valdaránsins verið nokkuð friðsamlegar, allavega út á við. Fjöldi þeirra ráðamanna sem hneftir voru í varðhald eftir að herinn tók völdin í landinu á mánudagsmorgun var sleppt í dag. En ekki öllum. Ekkert hefur sést til fyrir leiðtoga landsins Aung San Suu Kyi eða Win Myint, forsetar landsins frá valdaráninu. Þau voru úrskurði gæsluvarðhald til 15. febrúar og eru talin vera í stofufangilsi í höfuborginni Naypyidaw. Þau voru ákærð í dag, hún fyrir brot á innflutningslögum, hann fyrir brot á sóttvarnalögum. Skömmu eftir að tilkynnt var ákærðurnar birti ríkisstöð landsins þessar myndir af nýjum forseta og leiðtoga landsins, hersauðingjanum Min Aung Hlaing á fundi með nýri ríkisstjórn sinni. Auk þess að sækja fyrir ráðamenn til saka ætlar hinn nýja ríkisstjórn að rannsaka meint kosningasvindli í þingkosningum síðasta árs. Metúrkoma á Seyðisfirði, fjöldi snjóflóða í janúar og krapaflóði í Jökulsá á fjöllum eru öfgar eins og búast má við vegna loftslagsbreytinga, segir sérfræðingur í loftslagsmálum hjá Veðurstofunni. Óvenjulegt sé að snjóflóð falli svona víða land á svo stuttu tímabili. Þetta eru allt saman dæmi eitthvað sem verður vegna einhverra veðuröfga.
En þessir veðuröfgar þurfa ekki að vera svo óvenjulegar allavega svona í heildina séð. Umferð var hleypt yfir brúnna yfir Jökulsá og fjöllum í morgun en áin hefur verið í miklum ham undanfarna daga. Ekki er hægt að útiloka annað krapahlaup í ánni og því áfram vakt við brúnna. Stærsta krapaflóði í manna minnum flæddi yfir veginn undir lok síðasta mánaðar. Áin fór yfir 5 metra sem hefur aðeins gerst 5 sinnum síðan mælingar hófust fyrir hálfri öld og nálgaðist brúargólfið á tímabili. Flóðin til dæmis í Jökulsá og fjöllum eru mjög há en flóða þessu tægi eru ekkert svo óvenjuleg. Þá bárust 130 tilkynningar snjóflóð á 10 daga tímabili undir lok síðasta mánaðar á norðanverðum Vestfjörðum, Norðurlandi og Austfjörðum. Snjóflóðin voru mjög óvenju dreifð. Það er ekki algengt að það veri snjóflóð allstaðar á landinu, allstaðar á þessum svæðum á sama tíma. Þá mældist met úrkoma dagana fyrir skriðuföllin og Seyðisfirði fyrir jól. Allt sem við erum að sjá núna fellur alveg undir það sem við gætum búist við af loftslagsbreytingum. Það þýðir ekki það að við getum bent á einhverja ákveðna skriðu eða ákveði snjóflóð og sagt þetta er loftslagsbreytingar. Heldur einfaldlega að við megum búast við því með loftslagsbreytingum að úrkoma aukist og þá er ýmislegt fleira sem getur gerst. Fjáröflunar átaka björgunarsveitana, neyðarkall, hófst á Hólmsheiði í dag. Að þessu sinni er björgunarsveitarmaður með leitarhund einkenni átaksins. Það var kynnt að viðstöddu björgunarsveitarfólki, góðum hópi þefvísra leitarhunda og forsetahjónunum Guðna T.H. Jóhannessyni og Elísu Lít. Til að sýna hversu megnir hundarnir eru, fékk forsetinn það hlutverk að fela sig í skóglendinu á heiðinni. Þótt að hann hafi fundið að sér ágætis felustað áttu þraut þjálfið leitarhundar ekki nokkur vandræðum með að þefa forsetan uppi. Veðrið. Suðaustan 10 til 18 metrar á sekundu og lítilsháttar él á morgun en 18 til 23 metrar á Snæfellsnesi. Hægari vindur og létt skýjað á Norðurlandi hiti og undir frostmarki. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar hérna næstu daga þegar Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson hefur sagt okkur íþróttafréttir kvöldsins. Kvennalandslið Íslands í körfubolta býst við erfiðum leik á móti Grikklandi í undankeppni EM á morgun. Knattspyrnustjóri Manchester United var hæst ánægður með grimmdina hjá sínum mönnum í 9-0 sigrunum á Southampton. Og aðgerðaráætlun skipuleggjenda Ólympíuleikana til að leikarnir geti farið fram var birt í dag. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu frétti kvöldsins. Danskur karlmaður játaði í dag að hafa myrt íslenska fyrrverandi sambýliskonu sína á hrottalegan hátt. Konan fannst látin heima hjá sér í gærkvöld eftir að maðurinn tilkynnti sjálfur hvarf hennar. Samdráttur á síðasta ári var líklega minni en áður var spáð. Aðalhagfræðingur Seðlabankans segir ástæðuna vera að heimilin byrjuðu aftur að eyða á þriðja fjórðungi síðasta árs. Fjórðungin á undan var hins vegar met í sparnaði. Sundabraut með 30 metra hárri brú kostar 69 milljarða og getur verið klár innan 10 ára. Samgöngur á þeirra segir brúna getur orðið nýtt kennileiti höfuborgarinnar. Ísrael er eina landið í heiminum þar sem búið að gefa meira en helmingi landsmanna fyrri bólusetningu. Ójöfnuður í aðgengi að bóluefnum er víða áhyggjuefni. Samtökum náttúruvernd á Norðurlandi mótmæla áformum að virkja Skjálfandafljót. Bóndi í Bárðardal segir að virkjunin sé mesta framfaraskriði í dalnum síðan að rafmagni kom fyrir hálfrjöld. Næstu fréttir eru í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rú.is er náttúrulega uppfærður allan sólarhringin eins og þið vitið. Fréttirnar víkja nú fyrir íþróttum, veðri og Kastljósið, verið sæl.